Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Okay, so if I understood correctly, we are doing Bhagavad Gita chapter 3, text 27. Mukundaji, el capítulo 3, verso 27 o el segundo. All right, did you select the verse? We are under the impression you selected 227. 227. Is this true or? No, I thought you said 327, and I thought that you were selecting the verse. All right. Well, let's go to 327. El texto es 327 del Bhagavad Gita. Let me see. Yeah, here it says the verse is 327 on my from Makuta Madhava. It says that right in my cell phone. Okay. Was my mistake, so 327 then. Excuse me, Mara. Excuse me, Vaishnavananda Prabhu. Please accept my humble obeisance. Oh, Hare this is Krishna. a very auspicious verse. Yeah, I thought that was the reason why the verse was chosen. It's a very important verse and very prominent. Thank you. All right, so Yes, we can start. okay, so Except one thing only, Maharaj, that when you can of course the Sanskrit and the translation, but the purport I'll just read in Spanish, so it's not have to be translated. okay, yeah, that's kind of how I do it when I do it in Russian too. It's the same basic system. Okay, so let me pull up the verse here on the screen. Prakrite kriyamanani gunai karmani sarvashaha ahankara vimurthatma kartaham iti manyate. And the translation is, the spirit soul, bewildered by the influence of false ego, thinks himself the doer of activities that are in actuality carried out by the three modes of material nature. La entidad viviente, estando bajo la influencia de las tres modalidades de la naturaleza material, el alma espiritual confundida se cree el ejecutor de las actividades, las cuales en realidad son llevadas a cabo por la naturaleza. So this verse is asking the question or actually answering the question of who the real doer is. Este verso en sí está, da la descripción de quién es el actor actual de las actividades. Yeah, this is something that is completely misunderstood in the everyday world. Esto es algo que está completamente siempre mal entendido en el mundo diario, en la vida diaria. Everybody thinks that they are the actor in the everyday world. Todo el mundo piensa que son los actores en el día de todos los días, del mundo de todos los días. So Arjuna, he is explaining, or rather Krishna is explaining this to Arjuna, that there is actually that the living entity is not actually the doer of activities in the way that he usually thinks he is. Sí. Y Krishna le está explicando a Arjuna que en sí, que la entidad viviente le dice que no es el actor de las actividades en sí.
So if the living entity is not the doer of activities, then who is? Entonces, si la entidad viviente no es el actor de esas actividades, entonces, ¿quién es? In other parts of Vedic writings in Bhagavad Gita, Bhagavatam, etc., we learn that there are other candidates for who the doer is. En otras partes, incluida en el Bhagavad Gita y otras escrituras, se explica quién son los actores de las actividades en verdad. So let's take a look at them. Entonces, vamos a verlos. So nature can be one candidate for who the doer is. La naturaleza puede ser el primer candidato de quién es el actor. The jiva can also be a candidate for who is the doer. El jiva también puede ser un candidato que quién es el actor. And the super soul can be a candidate for who the doer is. Y el super sol o el super alma es también otro candidato que puede ser quién es el actor. So these three are doers, but they are doers in different capacities or in different ways. Entonces, estos tres candidatos son actores, pero son así en diferentes maneras. So we see that the living entity or the individual soul is a doer in the sense of he is the one who wants to do. Entonces podemos percibir que en sí es la entidad viviente quien puede ser el actor. We could say the living entity is the desirer of action. Podemos decir que la entidad viviente es el que desea el deseo de acción. However, the living entity, although he desires action, he is unable to actually cause the action to happen. Aunque la entidad viviente desea hacer una acción, él no es en sí responsable de ejecutar la acción. The other candidates are nature or material nature. Los otros candidatos son la naturaleza o o super soul, you mean to say, o super alma. So the first one I want to look at is nature, and nature is the instrumental cause. It's what seems to do the action. Okay, la primero que quiero ver es la naturaleza, que aparente ser que es la que ejecuta la acción. If I walk across the room and I hit someone in the face with my hand, it appears the body is walking across the room and the fist appears to connect with somebody's face. Si yo camino a través de un cuarto y le doy una pescozada o un galletón a una persona, aparente ser que soy yo que estoy caminando a través del cuarto para ejecutar esa acción. So the body is actually moving across the room. The body is actually connecting with somebody's face and causing a disturbance. El cuerpo en sí es lo que está caminando a través del cuarto y ejecutando la acción, y aparece ser que es el actor. But we are not the body. Pero nosotros no somos el cuerpo. So because we're not the body, how does the desire of the jiva connect with the material nature and make it move? Porque no somos el cuerpo, ¿cómo es que la entidad se conecta con la acción y cómo es que se puede mover? Maharaj, you're going to have to keep it a little succinct, one full thought, so I can make this really good. Don't drag it out, please. Okay, so the way that the living entity connects to nature is by the supersoul. De la manera que la entidad se conecta con la naturaleza es a través del super alma. We usually don't notice this connection, and therefore we believe it doesn't exist. Ordinariamente nosotros no podemos percibir esta conexión y por eso no creemos que esto exista, que el super alma existe. So the super soul,
He designs the system. He designs the living entity. He designs material nature. El supersol diseña la actividad y diseña la naturaleza. And in a minute or two, we're going to look at how the supersoul is the overseer and permitter of action. En un momento vamos a estudiar cómo es que el supersol es el que permite las acciones y que ejecuta las acciones en sí, que da permiso para que se pueda ejecutar. The living entity, we just said, he desires, but the living entity cannot actually act. La entidad viviente en sí desea, pero la entidad viviente en sí no puede actuar. And material nature acts, but the material nature doesn't desire. La naturaleza actúa, pero la naturaleza no desea. The living entity has his desires seen by the supersoul, and the supersoul activates nature. La entidad viviente ve las actividades que debe de hacer, pero el supersol lo permite. So in this way, there is a break in the link between the jiva and nature, and the supersoul connects the link. Y por esa razón, la entidad viviente hay una cadena que está conectada y así continúa las actividades. So in our modern world, people do not know this. En el mundo material o en nuestro mundo moderno, la gente no sabe esto. The modes of nature, goodness, passion, and ignorance, are influencing our actions. Las modalidades en la naturaleza están influyendo nuestras acciones. So we think we are free, but the modes of nature are controlling us. Pensamos que estamos libres, pero en verdad los modos de la naturaleza nos están controlando. We do have some free will, but because most of us don't know how to properly use free will, we are immediately controlled by the three modes. Maharaj, you're going too far for me. I'm a 70-year-old guy with a very short memory span. I can translate very well, but you're going to have to succinct your sentences so I can translate really good for you. Would you please reiterate that once more for me? Okay. So we are not using our free will properly. No estamos utilizando nuestra libertad de pensamiento en sí. So we don't know how to use free will. Por eso no sabemos cómo ejecutar nuestra libertad. Therefore, we follow what the senses want. Por eso seguimos lo que los sentidos nos dictan. And the senses are controlled by the three modes of nature. Y los sentidos están controlados a través de las modalidades de la naturaleza. So the three modes of nature are therefore controlling our action. Por lo tanto, los tres modos de la naturaleza están controlando nuestras acciones. To not be controlled by material nature, one has to act against the senses, which nobody does. Para que no ser controlado por la naturaleza, uno tiene que actuar contra los sentidos que actualmente nadie lo hace. So here is a painting of the three modes of nature controlling the living being's action. Y aquí se ve esta caricatura de las tres modalidades que están controlando a la entidad viviente, las acciones de las entidades vivientes. So we imagine that we are free, but actually we are controlled by material nature. Nos imaginamos que estamos libres, pero en realidad estamos controlados por las modalidades de la naturaleza. The three modes of nature give us the karma or the results of our past action. Las modalidades de la naturaleza nos dan nuestra calma de nuestras actividades del pasado. So the three modes of nature
give us our reaction to past action, and they give us the habits from our Las, past. las modalidades de naturaleza nos dan nuestros hábitos debido a las actividades que hemos ejecutado anteriormente. So that's how we are controlled, through our past karma and through our past habits. Así es que somos controlados debido a nuestro karma anterior y nuestros hábitos anteriores. We tend to do things the way we always have done them. Tenemos la propensidad de hacer las cosas de la manera que la hemos hecho anteriormente. And we also succeed or fail in our result by our past karma. Y también tenemos éxito o fracaso dependiendo de nuestra karma anterior. This way, we see that people think they're free, but actually they're not. De esta manera la gente piensa que son libres, pero en la actualidad no lo son. So they are free to choose sense gratification, but eventually all forms of sense gratification are entangling. Ellos están libres para elegir gratificación sensual, pero en lo último, la gratificación sensual los agarra, los confunde. So the senses will eventually, like a spider or like a silkworm, wrap us in our web of a cocoon of web strands. Los sentidos son como una araña que en sí nos agarran en su hilo, así nos atan y nos confunden así. And this is the tragedy of material life. Y esta es la tragedia de la vida material. People make free decisions, but they only choose which kind of sense gratification to choose. La gente hace decisiones independientes, pero the second part, they make free decisions, but That they choose between one kind of sense gratification and another kind of sense gratification. pero también eligen qué clase de gratificación sensual desean. And since all kinds of sense gratification take you to the same place eventually, they have no free will. Y porque la gratificación sensual últimamente te llevan al mismo lugar, por eso no tienen en sí libertad actual. The only way to actually use your free will is to restrain from the senses. La única manera de en sí ejecutar tu libertad es restringiendo los sentidos. And this is what the process of bhakti yoga teaches, to refrain from sense gratification. Y esto es lo que el proceso de Bhakti Yoga enseña, de alejarse de la gratificación sensual. And in this way, you will actually change your future. Y de esa manera en sí podrás cambiar tu futuro. Otherwise, your free will is only choosing which sense gratification you will do right now. Por lo tanto, tu libertad solamente te permite de elegir qué clase de gratificación sensual deseas o quieres hacer. And so people prefer to think that there is no God, because if there's a God, then maybe there's some kind of sense gratification they shouldn't engage in. Y por eso la gente piensa que no hay Dios, porque si creen que hay Dios, entonces tienen que elegir qué clase restringirse a qué clase de gratificación Dios no desea. So my point here is that if people are only choosing which sense gratification is more important, they are like robots. Mi punto es, y si la gente está decidiendo qué clase de gratificación sensual desean, en sí son como robots. So they are being controlled by the modes of nature. Están siendo controlados por los modos de la naturaleza material. And this is why we are not the doers. Y por eso es que no somos los doers, hechores.
Copobado, are you online? Sometimes I get stuck in a word. Sí, los Yeah. hacedores. Los hacedores. Yeah. So the action is being performed by the body, but the choices make no difference. Las acciones están ejecutadas por... could you repeat that? I'm just having a hard time hearing you. Okay. So the actions are being performed by habit, and therefore we are not making any real choice. Las acciones se están haciendo por hábito. Entonces, en sí, no estamos haciendo ninguna decisión con libertad. However, we're going to look now at the three candidates for the doer more closely. Por lo tanto, ahora vamos a elegir, ya vamos a estudiar los tres modales con más análisis, más cerca. So let's look at the possibility that this individual soul is the doer. Vamos a ver si el individuo es los hacedores. The individual soul is the desirer. He desires things. El alma individual desea las cosas solamente. And as we said, material nature actually carries them out. Y como dijimos, la materia natural, Naturaleza material. naturaleza material, perdón, lo ejecuta. And material nature carries them out because the supersoul empowers material nature to carry them out. Sí. I'm sorry. I'm not feeling really well. I told Makuna about it. I had a slight fever. I'm trying to do this for you. So you're going to have to repeat that for me slowly, I guess. I can hear you. Okay. That the material nature is activated by the supersoul to carry out. La naturaleza material está ejecutada. Say it again. I'm sorry. I'm just. Would you like me to help you? Well, you see, I have a fever. I want you to know that. And Mukundamara, I told him I was sick. I got a fever. Okay. I'm trying to do this, and my concentration is failing me. No, it's okay. Allow me one moment. And so maybe you want to take it over. Do you yes, mind? I want. Yes, because sir. I'm here bathing in sweat. I'm so sorry, Maharaj. I wasn't feeling well. I told Mukundamara. Allow me please one moment to put a headset on. Okay. Well, I'll remain listening in. Okay. And Gopabadi, if you get stuck in an English word, then I'll help you out. How about that? Okay, that's great, Prabhu. Allow me 1 second. Okay, can you hear me? Yeah. Can you hear me now? Yeah. Okay, I'm ready. Okay, so the living entity desires, the supersoul witnesses, and the supersoul activates the material energy. La entidad viviente desea y la superalma activa la naturaleza material. Okay, so, but who is actually to blame when some sinful action is taken? ¿Quién es realmente el culpable cuando se lleva a cabo una actividad pecaminosa? It is, of course, the individual soul is to blame. Es, por supuesto, el alma individual quien es a quien se debe culpar. Of course, here is a picture from the Bible of Cain and Abel. You know, Cain is making some plan against Abel. Aquí hay una foto de la Biblia de Caín y Abel. Caín está llevando a cabo un plan contra Abel. So later, you know, Cain will say, "Am I my brother's keeper?" when the Supreme Lord asks where his brother is. Entonces, más tarde,
Caín dice, yo soy el mantenedor de mi hermano, el cuidador de mi hermano, o el guardián de su hermano, cuando se le preguntó dónde estaba Abel. This means that he does not want to take the reaction for his killing of his brother. Esto significa que él no quiere responsabilizarse por la acción de haber matado a su hermano. This is actually not possible because although the body works and does things and the Supreme Lord allows, it is the jiva that is ultimately responsible for sinful action. Entonces, actualmente, en realidad esto no es posible porque aunque el cuerpo trabaja y es quien hace, la superalma o la suprema personalidad de Dios la superalma es quien permite y la jiva es la responsable de las actividades pecaminosas. Material nature is sometimes called Durga. She is the mistress of the material world. La naturaleza material es llamada a veces Durga. Ella es la maestra del mundo material o la ama del mundo material. So material nature is the bodies and all the actions and all the elements that are part of everyday life. La naturaleza material es el cuerpo, todas las acciones y todos los elementos que están en la vida diaria, en el día a día. So when our material nature is active, it is because the Supreme Lord gives the material nature the orders to act. Cuando la naturaleza material está activa es porque el Señor Supremo le da la orden de actuar. We may desire sometimes to perform sinful action, but the Supreme Lord saves us by not allowing material nature to act. Nosotros a veces podemos desear llevar a cabo actividades pecaminosas, pero el Señor no permite que la naturaleza material actúe. Or he allows material nature to act in some way that we didn't anticipate. O Él permite que la naturaleza material actúe de tal manera que nosotros no esperábamos. So we may want to perform a sinful action. Someone may want to drink some hard liquor and they go to the store, but they find out it's too late and the store is closed. Entonces, quizás una persona quiera llevar a cabo una actividad pecaminosa, una persona quizás quiera tomar licor fuerte y va a la tienda a comprarlo y se da cuenta de que ya es un poco tarde y la tienda está cerrada. And in this way, the Supreme Lord has saved the living entity from making a sinful action. De esta manera, el Señor ha salvado a la entidad viviente de cometer una acción pecaminosa. But if the living entity is determined to act in a sinful way, the Supreme Lord will eventually allow that living entity to carry out his plan. Pero si la entidad viviente tiene el deseo de actuar de manera pecaminosa, el Señor eventualmente va a permitir que él lleve a cabo su acto pecaminoso. So the Supreme Lord sometimes tries to save the living entity from sin, but if the living entity is determined to sin, then the Supreme Lord will not interfere. Entonces el Señor Supremo a veces trata de salvar a la entidad viviente, pero si la entidad viviente quiere cometer acciones pecaminosas, el Señor a veces deja que él actúe. If an individual does some sinful, illegal action, then the police come and he is put in court to stand trial for his sin.
Si un individuo lleva a cabo una acción pecaminosa, la policía viene, se lo lleva preso y él se queda preso hasta que pasa por un juicio. When the living entity is now in court, he cannot say, oh, it was material nature that did the sin. Entonces, cuando la entidad viviente está en la corte, él no puede decir, oh, es la naturaleza material que cometió el pecado. Right. So I may have stole the money, but it wasn't me. It was material nature because I'm only a desirer. Entonces, él puede decir, oh, yo fui quien robó el dinero, pero no fui yo porque yo soy simplemente el que lo deseó. So we also cannot blame the supersoul or the Supreme Lord for the sin. We can't say, the Supreme Lord created me, he created material nature, and he allowed me to sin. I did, so he's responsible. We can't say that. Entonces, tampoco podemos decir que la superalma o el Señor Supremo es el culpable porque Él creó la naturaleza material, me creó a mí, entonces Él es el culpable. So sometimes people think this way. Algunas veces las personas piensan de esa manera. We find that our lives are very much controlled by our past karma. Encontramos que nuestras vidas están muy controladas por el karma pasado. And this means that we have committed sinful and pious actions in the past, and now we will get some result, either sinful or pious, in the present. Entonces, esto significa que nosotros hemos cometido acciones tanto pecaminosas como piadosas en el pasado y ahora tenemos resultados pecaminosos y piadosos. That is why sometimes people try for a result and they fail. Por eso es que algunas personas, que a veces algunas personas tratan de obtener resultados y fallan. And this is because of our past sin. We try for a particular goal and we are prevented from reaching that goal by material nature. Entonces, esto es por nuestras actividades pecaminosas pasadas. Tratamos una meta particular y esto es controlado por la naturaleza material, por las acciones pasadas. This verse here in Srimad Bhagavatam explains this situation, you know. Sri Bhagavan Uvacha Karmana Daive Netrena Jantur Deho Papataye Striya Pravishta Udaram Pum Samreta Kanashraya. And this is the third canto, 31st chapter, the very first verse. Sí, would you like me to read the translation? Yeah. Ok, en el Srimad Bhagavatam 3.31.1 se dice la personalidad de Dios dijo, bajo la supervisión del Señor Supremo y de acuerdo con los resultados de su trabajo, la entidad viviente, el alma, es hecha para entrar en el vientre de una mujer a través de la partícula del hombre, el semen, para asumir para asumir un tipo de cuerpo particular. This is Kapila Dev speaking to his mother Devahuti. Este es Kapila Deva hablando con su madre Devahuti. We have our body that we have now, not by accident and not by random, but because in the past we acted certain sinful actions and we acted certain pious actions, and now we have a particular body.
Entonces, el cuerpo que tenemos ahora no es por accidente ni al azar, es por ciertas actividades pecaminosas y piadosas que llevamos a cabo en el pasado. Y por eso entonces tenemos estas actividades piadosas y pecaminosas ahora en el presente. This is our situation now. We have certain good characteristics, we have certain bad characteristics, we have a certain good luck, we have a certain bad luck because of our past karma. Esta es nuestra situación actual. Características. Esto es por nuestro buen karma perdón, tenemos buen karma y tenemos mal karma, pero esto es de acuerdo a nuestro karma pasado. And this brings me to my last point here, that this is from the 13th chapter of Bhagavad Gita, where we discover that there are two beings within every body. Este es del 13º canto del Bhagavad Gita, donde hay dos seres dentro de un mismo cuerpo. Upardrashanumantascha Bharat Bhokta Maheshwara Paramatmeti Chapi Ukto Dehesmin Purusha Padaha. I'll read it in Spanish. En el Bhagavad Gita 13:23 dice, aún en un cuerpo hay otro, un disfrutador trascendental quien es el Señor, el propietario supremo que existe como el observador y permitidor y quien es conocido como la superalma. So one of these birds is the observer and permitter, and the other is the eating bird. Entonces, uno de estos seres es el observador, el permitidor, y el otro es como un ave que come. The eating bird is the jiva, or the individual soul. The living entity wants to enjoy the fruits of nature. El ave que come es el alma, que es el disfrutador, que quiere disfrutar o obtener los frutos de la naturaleza. The other bird does not need to enjoy the fruits of material nature. That bird is just watching what the other bird does. La otra ave no necesita disfrutar de los frutos de la naturaleza material porque él simplemente está observando. The super soul, he upadrashta is observer, and anumanta, he is the permitter. La superalma es Upadarshta, que es el observador, y Anumanta, que es el permitidor. The super soul sees what the desire is of the individual, and then he either permits or does not permit that desire to happen. La superalma ve el deseo del individuo y es quien permite o no permite que los deseos ocurran. And this is what we were saying before, that material nature will not act unless she is given orders by the Supreme Lord. Entonces, esto era lo que estábamos diciendo anteriormente, que la naturaleza material no actúa al menos que reciba las órdenes o el permiso del Señor Supremo. Often in everyday life, the living entity wants some complex result and makes some strategy. Con frecuencia en la vida diaria, la entidad viviente quiere llevar a cabo algunas estrategias. So we want to make money. So we make some complex plan to open a business and buy various inventories. Entonces, queremos hacer dinero, llevamos a cabo un plan de abrir un negocio y tener algo de inventarios. And so our body has to do many things.
Nuestro cuerpo debe hacer muchas cosas. We have to move the body. We have to make some research. We have to get some money. We have to convince people to work for us. Nuestro cuerpo debe hacer investigación, debe hacer dinero, debemos convencer a algunas personas de trabajar para nosotros. So all these complex things are seen by the supersoul, and he empowers the body to move, to talk, to convince, to do research. Todas estas cosas complejas son vistas por la superalma y es quien motiva al observador a que haga las cosas. Now, after many activities and much preparation, planning, and work, the business is open. Luego de muchas actividades, preparaciones, planificación y trabajo, el negocio se abre. Then some people find when the business opens, they make a profit, and others just can't make a profit. They were in the wrong business, or they have some catastrophe, and their business goes out of business. Algunas personas, cuando el negocio abre, tienen algunas ganancias de esta. Otras están en el negocio equivocado y el negocio tienen que cerrarlo o hay una catástrofe. So we can see that even the little action to speak or to move the body, that is given permission by the Supreme Lord. Entonces podemos ver que incluso las pequeñas acciones como mover el cuerpo, todo necesita el permiso para del Señor Supremo. And finally, the result, whether the business is successful or it fails, that is empowered by the Supreme Lord. Entonces, al final, sea que tengan resultados, que el negocio prospere o falle, esto es permitido por el Señor Supremo. So, in every way, the living entity is only the desirer, but the Supreme Lord is the one who acts or gives orders to material nature to make it work. Entonces, en la entidad viviente es solamente el deseador, quien desea, y el Señor Supremo es quien actúa o quien le da la orden a la naturaleza material de que permita ciertas cosas. Okay, so this is the situation that we have then. I've discussed it pretty much with who the real doer is, and I would ask if there are any questions at this point. Entonces, esta es la situación que tenemos. He hablado sobre quién es el real o el verdadero hacedor. Ahora quisiera saber si hay alguna pregunta. Hare Krishna, Maharaj, sí, tengo Hare- una preguntita. Gracias por bendecirnos con su presencia esta noche. Yes, Maharaj, I have a little question. Thank you so much for blessing us this night with your presence. Thank you Ah, for inviting Gracias. me. Gracias por invitarme. bien, de acuerdo a su explicación, habíamos escuchado que el Señor Supremo es Madhya Dhyasena Prakriti Sriyatesa Charachara, o sea, el superintendente. So, as per your explanation, we have heard that the Lord was, or that the Supreme Lord was the superintendent. El superintendente de todas las actividades. Entonces, mi pregunta es, como en el Bhagavad Gita se menciona un verso que explica dónde está el alma en el corazón, encima de 5 aires vitales, el verso es Sonorat Machetasa Veditavio. ¿Hay algún punto en las escrituras donde se diga en qué sitio en específico del corazón está el alma?
Hare Krishna. Permítame. Sí. So he's the superintendent of all the activities. So in the Gita, it's mentioned in a verse that explains where the soul is, above 5 vital airs. So is there a point that it is said where in the heart is the soul? Well, as far as I know, the only explanation is that the super soul is in the heart, and he's the size of a thumb, and that's explained in Bhagavatam. That he's very small, and he resides in the heart chakra, which is near the heart, the physical heart. Sí, la única explicación es que la superalma está en el corazón y es del tamaño de un pulgar y él reside cerca de el chakra del corazón. Gracias, Maharaj. Thank Okay. you, Maharaj. ¿Alguien más tiene alguna otra pregunta? That's why yogis meditate and they go to the heart chakra. They send the mind to the Murlidhar, the heart, the top chakra, but they send they actually visit the heart chakra where the super soul is to be able to witness the super soul there. Por eso es que los yogis cuando meditan, ellos meditan en la parte superior, o sea, en el chakra superior, ellos envían al chakra del corazón donde está la superalma. ¿Puedo hacer otra pregunta? Can I ask another question? Yes, yes. Sí, That's the whole purpose of this. ese es el propósito de esto. All right. So, Maharaj, entonces, ¿cómo puedo yo, como un alma condicionada, poder actuar de conformidad al placer de Krishna? Porque si yo deseo algo, entonces de todas formas Krishna tiene que dar el permiso para que eso pase. Permítame. So, how can I, as a conditioned soul, be able to act according to the pleasure of Krishna? Because anyways, if I want something, if I desire something, Krishna is the one that has to give permit. Yeah. So that's why we have Bhagavatam and we have the Association of Devotees. So book Bhagavat and devotee Bhagavat, we learn what Krishna wants, and we learn that we are not supposed to starve the senses, but at the same time, we are not supposed to indulge the senses either. We find a middle route. Por eso es que debemos leer el Bhagavatam, las escrituras, asociarnos con devotos para aprender qué quiere Krishna. No es que vamos a matar de hambre los sentidos, pero tampoco vamos a dejarnos llevar por los sentidos. Así que hay que buscar una ruta en el medio de los sentidos realmente. So we find in Bhagavad Gita, Krishna said yoga is not for one who eats too much, eats too little, sleeps too much, or does not sleep enough. Por eso Krishna dice en el Bhagavad Gita que el yoga no es para aquellos que comen mucho, o para aquellos que comen muy poco, o para aquellos que duermen mucho, ni para aquellos que no duermen. In this way, we try to keep the senses fit, but at the same time, we don't become overindulging in the senses. Entonces, de esta manera tratamos de mantener los sentidos en forma, pero no es que tampoco vamos a exagerar con los sentidos.
This is our basic understanding that we learn from Bhagavad Gita and Bhagavatam what type of activities pleases the Lord, and that is 9 types of devotional service. En nuestro entendimiento básico entendemos o aprendemos el Bhagavad Gita o el Srimad Bhagavatam cómo uno puede complacer al Señor. Y hay 9 tipos de servicios que se pueden hacer. And at the same time, we learn what are sinful actions and we refrain from them: meat eating, intoxication, illicit sex, and gambling, the 4 regulative principles. También aprendemos a la misma vez que hay algunos principios que debemos seguir, algunas cosas que no debemos hacer, que es no comer carne, ni sexo ilícito, ni tomar alcohol o juegos de azar, intoxicación o juegos de azar. Gracias, Maharaj. Thank you, Maharaj. Madre, tengo una pregunta. Sí, casi no se escucha, Yogavid. Sí, mi internet está muy mal. Voy a tratar de ver cómo... Ok, ahí le escucho mejor. Ok. Madre, querido Maharaj, por favor, asiste más humilde reverencia. Muchas gracias por su bendición. Yes, dear Maharaj, please accept my humble obeisances. Thank you so much for your blessings. Hare Krishna. Jai, Haribol. Madre, el karma mimamsa, que si él me puede explicar en qué, dónde queda el karma mimamsa con relación a lo que él explicó. Que si puede explicar qué es karma mimamsa y cuál es la situación con este tema, por favor. Yes, if you could please explain the karma mimamsa that you, if you could please explain where does that stand in relation to what you explained? The karma mimamsa is part of the 6 darshans, or 6 sort of philosophical viewpoints that are listed in the Vedas. Sí, el karma mimamsa es parte de 6 darshans o 6 puntos filosóficos que se explican en los Vedas. And originally, these 6 were just different explanations of the same process of devotional service. Y estos 6 originalmente fueron diferentes explicaciones del proceso de, I'm sorry, of the process, I lost the last word. Process of devotional service. Oh, del proceso de servicio devocional. So originally, they help people to understand details about how to engage in devotional service. Entonces, originalmente esto ayudaba a las personas a entender el servicio devocional o los procesos del servicio devocional. But when Kali Yuga became prominent, then people forgot the original purpose of karma mimamsa. Entonces, cuando Kali Yuga se hizo prominente, las personas olvidaron este proceso de karma mimamsa. So there are, many different darshans. There's Nyaya, or logic. There's Vaisheshika, atom theory. Hay muchas diferentes teorías. Está la del conocimiento, la del el jnana, también está la de teorías científicas. So we start with Nyaya, or logic, and then we go to Vaisheshika, which is atomic theory. Entonces comenzamos con Naya o lógica y luego vamos a Vaisheshika, que es teoría atómica. Then we go to Sankhya, which we were discussing, or a scientific understanding of reality. Entonces luego vamos a Sankhya, que era lo que estábamos hablando, que es, tiene que ver, y luego vamos a entendimiento científico.
Then we go to the yoga systems, which is a physical practice for meditation. Luego vamos a el sistema de yoga, que es práctica física o meditación. Then we have karma mimamsa, which is an explanation of how karma works or how a person should work to get uh, uh, good results in the world. Luego tenemos el karma mimamsa, que explica cómo funciona el karma, cómo trabaja el karma, cómo una persona debe trabajar para obtener buenos resultados en el mundo. And originally, these were intended to help a person come to the platform of Bhakti Yoga. Originalmente esto fue intencionado para llevar a las personas a la plataforma de Bhakti Yoga. But with Kali Yuga, each one of these processes became an end in itself, and each one claimed to be the superior process. En Kali Yuga, cada proceso se volvió un fin en sí mismo y cada proceso entendía que era el proceso superior al otro. So in modern Kali Yuga, you have people who just study Nyaya or logic, or people who just study Sankhya, or people who just study Karma Mimamsa. En Kali Yuga hay personas que estudian el Jnana o lógica, el Sankhya o que estudian el Karma Mimamsa. And there became schools of teachers and students in just one of these disciplines. Entonces se hicieron escuelas, se volvieron escuelas donde se enseñaba cada una de estas disciplinas. And these schools began to have competition of who had the most students and who was the most advanced. En las escuelas empezaron a tener competencias, a hacer competencias de quién tenía más estudiantes y quién era más avanzado. And Karma Mimamsa became the most popular of all the different schools. Karma Mimamsa se volvió el más popular en todas las diferentes escuelas. And Karma Mimamsa began to teach the process of animal sacrifice. Y Karma Mimamsa comenzó a enseñar el proceso de sacrificio de animales. And they began to sacrifice so many animals, and they began to eat them after they were sacrificed. And this created such a bad situation that the Supreme Lord sent Buddha to stop it. Entonces, se estaban sacrificando tantos animales que comenzaron a comérselos, y esto creó una mala situación, y la Suprema Personalidad de Dios envió a Buda para detenerlos. So Buddha said, I reject the Vedas and I reject Karma Mimamsa philosophy, and I teach ahimsa or nonviolence. And this is how the animal sacrifices became diminished in India. Y Buda dijo, yo rechazo los Vedas y rechazo el Karma Mimamsa, y empezó a enseñar el ahimsa, la no violencia, y ahí bajó la matanza de animales o sacrificios de animales en India. Each one of these, Nyaya, Vaisheshika, Sankhya, Yoga, or Karma Mimamsa, they have a devotional original side, but they also have an atheistic version. Por eso es que el Jnana, el Vaisheshika, el Karma Mimamsa, cada uno tiene su lado original, pero cada uno tiene su lado ateístico.
Karma Mimamsa was quite atheistic. That he taught that there, Jaimini, who was the professor of Karma Mimamsa, taught that there is no God. El karma mimamsa se volvió bastante ateístico, ya que Jaimini, quien era el profesor de karma mimamsa, decía que no había Dios. So Jaimini taught that if you perform good work, then you will have to get good action, a good result. And there's no purpose in thinking about God. If he's there or he's not, it doesn't make any difference, because if you do good karma, you will get good result. Entonces Jaimini pensó que si uno realizaba buenas acciones, iba a obtener buenos resultados y que no había ningún propósito en pensar sobre Dios, ya que lo que uno iba a recibir era por su buen karma o por su buen trabajo. So this means that he was teaching atheism, and that's why we don't accept his version of Karma Mimamsa. Él estaba enseñando ateísmo y por eso es que nosotros no aceptamos su versión de karma mimamsa. So Karma Mimamsa is basically the teaching that if one performs good action, that's all we need to know. We don't have to talk about God. We don't have to talk about devotion. Just perform good action and you will enjoy. End of story. That's Karma Mimamsa. Karma mimamsa enseña que las buenas acciones es todo lo que uno necesita conocer. No hay que hablar de Dios, no hay que hablar de devoción. Solamente hay que concentrarse en las buenas acciones. Eso es karma mimamsa. Muchas gracias, Maharaj. Thank you so much, Maharaj. ¿Alguien tiene alguna otra pregunta? Si nadie tiene, yo tengo otra. Ok, yo tengo una. Yo también. I have a question, Maharaj. Okay. Thank you. Please accept my humble obeisances. Uh, I want to know, people usually tell us that why don't we eat meat if when we eat the plants are suffering. So I try to explain to them the difference, but it seems that they're not able to understand that, because plants are beings. So how can we offer one and not the other? yeah. Of course, philosophically, we say that Krishna has asked us to offer a leaf of flower, of fruit, or water, and he's never asked us to offer any animals. Bueno, filosóficamente, oh my God, I didn't translate it. You I'm didn't sorry, take in those Spanish, no. Let me translate it, I'm sorry. Sí, yo le estaba preguntando al Maharaj que por qué, por ejemplo, las personas, cuando uno le dice que uno ofrece vegetales, plantas, que porque ellos preguntan por qué uno puede ofrecer una cosa y no la otra, porque las plantas son seres vivientes. Entonces, el Maharaj dice que de una manera filosófica, Krishna ha pedido que se le ofrezca una hoja, una flor, fruta, agua. So that's philosophical. But many people will not grasp that, or it won't make much impact on them. But one devotee one time told me, if you had a young child, would you take that child to an orchard to watch them picking fruit, and maybe someone would eat some fruit while they were in the orchard? About the same idea, would you take your child to a slaughterhouse and watch them killing animals? And if so, why and why not? Okay, let me one moment.
Esa es la teoría filosófica, pero muchas personas no entienden esto, ya que no tiene impacto en ellos. Pero un devoto una vez me dijo, si tú tienes un niño pequeño y lo llevas a un orquidiario, donde recogen flores, recogen frutas, se comen las frutas mientras está en el orquidiario, y a ese mismo niño lo llevarías a un matadero donde se ve, donde matan las vacas, sí, o donde matan los animales. Si es sí, ¿por qué? Y si es no, ¿por qué? So I think that tends to sort of put the you know focus, and it's very emotional then, and they can see that most people would not have a problem in bringing a child to an orchard or a farm where people were harvesting vegetables or fruits, but they would have a problem in bringing a child to a slaughterhouse. Sí, entonces pienso que eso tiende a poner un poco de enfoque, ya que es bien emocional. Vemos que muchas personas no tienen problema en llevar a un niño a un orquidiario, a una granja donde se recogen frutas, pero sí tendrían problema en llevarlo a un matadero. To convince people about the importance of vegetarianism, there are three different approaches that work, but they work with different people. Para convencer a las personas de la importancia del vegetarianismo, hay tres diferentes aproximaciones que se pueden llevar a cabo, pero funcionan con tres personas diferentes. So bear in mind that there is no guarantee that any of these will work. Tengan en mente que no hay garantía que ninguna de estas cosas vayan a funcionar. But these are the three strongest reasons why people should become vegetarian. Pero estas son las tres razones más grandes por las cuales las personas deben volverse vegetarianas. So the first reason is compassion, that some people, when they understand the vicious and brutal nature of slaughterhouses, are moved to become vegetarian. La primera razón es la compasión. Algunas personas cuando entienden lo vicioso y brutal que es la naturaleza de los mataderos, se vuelven vegetarianos. And so some people respond to this approach of explaining how horrible it is to go to a slaughterhouse and what's going on there, how vicious and brutal and dirty it is. Entonces, algunas personas de esa manera pueden entender la naturaleza de los mataderos, qué tan brutal puede ser este. And another a possible strategy is to tell people about their health, that meat eating has been recognized in many medical circles as being very bad for you. So if you're eating meat, then there's a good chance you won't be healthy. La otra es por razones de salud. Se ha reconocido que si uno come carne, no va a tener buena salud. So some people are available or are impressed by this approach. Algunas personas están, pueden ser convencidas por esta aproximación. And the third way is by talking about ecology, because most people now realize that the raising of animals in large collections is very devastating for the ecology of the planet Earth.
La tercera es hablando de ecología. Muchas personas se dan cuenta que criar animales es devastador para la ecología. So these are three different approaches that you can try for convincing people about vegetarianism, either compassion or health or ecology. Estas son tres diferentes aproximaciones que uno puede tener con las personas para convencerlos del vegetarianismo. Una es compasión, la otra es salud y la tercera es ecología. Thank you, Maharaj. Okay. So I think we're at the end here, right? People are leaving, and it's been close now to what is it here? We started at. Oh, we still got maybe 15 minutes if we want, I guess. Yes, of course. But when we have Mukunda Madhava who has a question, he's Okay. under Krishna Gopal name, and we have Yogavid also. Okay. Mukunda Madhava o Yogavid, que tienen una pregunta. Si el Prabhu desea, la puede hacer el Prabhu Yogaví. Prabhu Yogavid. Él no está ahí, dígalo, Ok. diga la pregunta. Ok. Gracias, Maharaj, nuevamente. Hare Thank you, Krishna. Maharaj, again, Hare Krishna. Se puede entonces afirmar, por lo que usted nos explica, que todo el sufrimiento de la entidad viviente, incluyendo las enfermedades que se han creado catastróficas, son producto de nuestras propias acciones pasadas, karma. Hare Krishna. So it can be said that all the suffering that the human, that the living entity is having right now is due, or all the sickness are due to their own actions or the past karma. Yeah, basically that's the explanation that when an individual performs sinful action or papa, they get future karma. That karma is bad. Sí, cuando una persona, básicamente esa es la explicación, cuando una persona lleva a cabo actividades pecaminosas, va adquiriendo karma futuro. And there are three ways by which material nature allows people to suffer according to their past bad sinful action. Y hay tres maneras por las cuales la naturaleza material permite que las personas sufran de acuerdo a sus actividades pecaminosas pasadas. So the first method that the living beings suffer, actually, I'll list all three of them, then I'll talk about them. The first one is Adhyatmic, Adhibhotic, and Adhidaivic. So there are three ways that karma is recycled and into our lives and makes us suffer. Entonces, hay tres maneras, que es adibótica, adiátmica y, I'm sorry, what was the first one? Adhyatmic, Adhibhotic, and Adhidaivic. There are three of them, so those are all three. Thank you. Adiátmica, adibótica y adidévica, que es la manera como el karma se recibe en la vida de las personas y causa el sufrimiento. So these are the three methods by which we suffer, Adhyatmic, Adhibhotic, Adhidaivic. Estos son los tres métodos por los cuales sufrimos, que es el adiátmica, adibótica y Adhidaivic. adidávic, sorry. So adhyatmic means we cause ourselves to suffer. We worry, or we eat too much, and then we become sick, or our body becomes damaged.
Adhyatmic significa que nosotros somos los causantes de nuestro propio sufrimiento. Nosotros comemos demasiado y esto puede causar que nos enfermemos. The adibotic miseries are miseries that other people inflict on us. People steal from us or harm us, or insects bite us. And in this way, other beings cause us suffering. La adifotic en otras personas son las que nos infligen el daño. Roban, nos lastiman, un insecto nos pica. Esos son otros seres vivientes. And adidivic miseries are the demigods. So sometimes there's flood, there is drought, there is earthquake, there is not enough food. These are adidivic miseries. Está la adidivic, perdón, que los semidioses causan inundaciones, sequía, temblores de tierra, no hay suficiente comida. Y esto causa sufrimiento. So these are the ways that the suffering comes to us. We perform sinful action. That sinful action is witnessed by the demigods and by material nature. And then we have to suffer for the actions that we wrongly did. Estas son las maneras en que el sufrimiento llega a nosotros debido a nuestras acciones pecaminosas y son testigos, los semidioses, la naturaleza material, y esto causa actividades de sufrimiento por las actividades erróneas que hemos hecho en el pasado. Gracias, Maharaj. Hare Krishna. Hare Krishna. Thank you, Maharaj. Hare Krishna. Yogavi, ¿tiene una última pregunta? Y por cierto, sería la última porque ya el más. Sí. Yes, this will be the last question. Okay. Bueno, pero aún así, si alguien la tiene, la última, que no se la Realmente no hay nadie que haya levantado si alguien la mano. La tiene, yo la cedo. Por favor, mira a ver si alguien más. ¿Alguien más tiene alguna pregunta? Vayan, Prabhu. Parece que no, Prabhu. Parece que no. No. Bueno, entonces, luego, con relación a lo de ahorita, luego viene Buda y entonces sustituye el karma mimamsa, pero él tampoco hablaba de Dios. Entonces, pero claro, tenemos aquí que por lo menos está la ahimsa, la no violencia. Pero igual no fue suficiente. Bueno. So in relation to what you said previously, Buddha came and substituted, he replaced the karma mimamsa, and he wasn't talking about God, but that wasn't enough. Yeah. Yeah, so Buddha started a chain reaction from Buddha. Then later we get Sankaracharya, who put the Vedas back in the picture. And then later we get other acharyas, primarily Lord Chaitanya, which put God back into the picture as a personal feature. Entonces tenemos, esto fue como una reacción en cadena, ya que tenemos a Buda y luego vino a Sankaracharya, que puso los Vedas en la película, como dicen, en la imagen. Luego está el señor Chaitanya, que puso de nuevo a Dios en la imagen. Okay, so looks like we're pretty much at the end here. Yes. I thank you all for your nice questions. And
have to forgive me. I'm a little tired today, but I'm trying to do my best. And I appreciate the opportunity to speak to you all. And I look forward to seeing you all again. I offer my obeisances. Punch, On behalf of all the Dominican community and also the devotees from Puerto Rico, we want to thank you so much. Let me put the camera so you can see me. I'm sorry for Yay. my absence. I saw you in New York previously, so when I saw you were teaching today, giving the class, I'm like, yes, he's such a sweet Maharaj. So thank you so much, Maharaj. Thank Okay. you. And it has been an I honor also to think serve Gopi you. Madhu, Hope you get better, Prabhu. and Maharaj. Vaishnavananda too. So Hare Krishna. Yes. Hari Hey, Bol. Chandrasekhara Chandrasekhara Swami Swami Maharaj ki. ki. Jai. Thank you, Maharaj. Vivo. Jai. 5 minutos de Narayan. Mira, una cosa, el Muchas gracias a Prabhu todos los Vaishnavananda, presentes. Prabhu, el Prabhu Vaishnavananda me dice que está